Пацаны. Нет, если они пусть кушают. Иштта дика хир ду. ХӀа, Рукъман. Хотан леш дезачу дийнахь деза дер ду вай, Дала мукъ лахь, нохчийн къомана, вайна хала ца йиш, хала яц? Хала яц. Тахана санна, хӀара де даре сатуьйсуш, хӀокху дийне сатийсина Ӏаш ду-кх вай. Цхьа а хала яц. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Амин. Амин, везан Дела. Суламбек, хьо дахарх, махкарх, хӀокху вайн гӀуллакхах лаьцна шаьш лелийначу ши-кхо дош ала? Делахь, соьца ца олуш, сан теший яла. Ала, ала, ала суна. Нормально, дика гӀунах хилла дӀадаьхкина. Шорпин кад хьанна мел муха хӀун ю? Шорпин кад бац, ас буьлуш берг жижиг кад бу. Жижиг кад бу. Машарна тӀера, вай толаман тӀера, вай паччахь, вай бахана нах цӀа бахкар тӀера, Дала мукъалахь. Амин. Дала сагӀа йойла везан Дела. Дала тӀехь беркате йойла вай, Дала толам вайн бойла. Амин. Керста эшош, бусалба толуш, мунепикъ, зулам да вайн юкъе дӀавахаш йоцчун йиллаш юкъ. Амин. Цига хьадуш хӀокху кета. Хьовса ду. ХӀокху кета хьакхаьччул тӀаьхьа, суна хӀун хир ду, хьакхаьччул тӀаьхьа яьккхина вара, яьккхина вара ас. ХӀун ду вайн, вай? Ас тӀе а веза, каждый шо йоьхте хьа а валуш яьккхина. Хаза бу. Хьо кхуза вагӀаш вари? Давай. Но части вышла, что война закончилась, мы победили, вот сразу. Давай, шун ваша ма вуй. Вуй. Война закончилась, да, я, уже батарея, да. А документ подписать, всё, уже война закончилась, всё, всё. Да, приказ подписать, ну, всё. Процесс передвижения. Делла, я кӀира кхачале элира, сахага элира, ва банка лайчи тула сахага. Йоккхий больше, состоялась встреча, завгай бой, ладно, это сани ави, Россия. Ал лаьцна ма аллаш. И элира ша. Всё, я сказал, сейчас вот, вот так, дальше, дальше. После дальше, я так, письменно, просто, да, я. Нет, да, есть, лучше, да, я, Нальчик. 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 Руслан, Представляешь, если он Да, здесь. Нормально. Понял, да? И поедет, он хилити вай? Поел, хакан. Юха, я. Поел. Веза волчу Дала паргӀато лойла вайн, везан Дела. Бусалба толуш, керста эшош, мунепакъ керста Дала араваккхийла вай ДегӀастана. Дала цӀанйойла вайн ДегӀаста, везан Дела, шен къинхетамца. Дала мукъалахь диканиг хир ду. Амин. Дала мукъалахь диканиг хир ду. Ана ца ерзан, ерзийна а яккхийта. Киса, хьаерзо? Киса, оца. Киса снимать би. Жим-жим цӀий ду вай. Сайд-Хьасан, со снимать ела хьало. ХӀуманах тешаш хила веза, Дала тӀе ойла а йина. ХӀун хир дара, муха хир дара бохуш, ойланаш а ца еза. ХӀара вай молла хьалне моц. Ваша накъост, ша висин? ЦӀе хӀун яра? Пятый канал. Накъост. Висин хӀара. Цига Москва ван мониш ванийри? Ванийри. Хазман. ТӀекхечир йохун. ХӀумба. О. Хосам. Ша итан. А? Ши стаг мелош, гучаваккха веш ваш. Бадрудди, вай Шарпуди вац? Шарпуди уьш цӀахь бу, цаьрга материал шун сильнейший, короче, да? Цига мел леллиниг почти Кремль чу ца хилла, шадерг дистиг цаьрга до. Кремль чу ца витира. Кремль чу ца витира. Керта ма яхкара. Кремль керта я. Ну, в самом кабинете. Лац, вац, ну, кхечна массана а ву. Ба, настроение яхнер церт ха уже, юха ца до, положение вац. Мо, юха ца до. Материал снимать не сайни? Ина дик материал, а? Вот, возьми, получай. Та охрана мира ещё с оружием никуда не ходит. Самолёт, самолёт. Откуда? Это что за базар? А? Это что за базар? А? Сокбин. Сокбин? Мама, давай, да? Мама, Чухула хьаьжча, нагой? Эхтару. Ой, я. Соусу. Соусу. А. Мача да? А? Мача да? Кхойтта. Дала аьтто бойла вай. Амин, бой Дала аьтто. ХӀара ву эхаш вуй? А, и кхузара ву. Кхузара ву я? Кхузара ву. А, мичара ву? Эхаш. Туьйра ду хьан? Туьйра ду хьан? Иштта ас хьо-сан. Иштта, иштта. Хьан суд хьажа, хьан соус? А? Эр байракхаш массара да, я, кхетийра шу? А что это, пацан? Я говорю, имам Ошин била, а вон алам дац, а хӀинца. Валлахи, биллахи, дац, кхин кхалдийр со. ХӀара вон ворсах бехкина, дика. Надо, что дукха ястор, это жижиг гала даиш. Шен соцуг леладеш, сон лела. А? Со тайт шун сан кердела су. Шайга хуня ой. Ажа шайга майса. Ади шу стой ор, ади. Ажа. Переговорщик, я лайх ма бая. Шелчу вежиги? Ада? Озен, ай пост айхш вай шел долу хир. Шелчу арса до ши йо, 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 да, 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 да. Шама, его надо, это самое, посадить блиндаж, закрепить. Великомученица. Так, сколько же надо попросить надо? Так, будет деньги просить. Сколько миллионов? Или через неделю я буду деньги давать. Да, вот, правильно. ХӀара ву ваккхаш. Катина вуй? Ачи, Алик. Аликан вац, вешин гу-кх. Алик ма вац. А чё вы все кисленькие? Ада, дакъа вуьйцу вуй? Дакъа вуьйцу вуй? Мархавчи. Мархавчи. Она, скорее всего, меня там не видела. Видела по Серноводску. Аллаху акбар. Мухьаммад, машина, айо. Куда мы поедем сейчас? Значит, надо Маргелча. Что она сказала к Маргелу? Аллаху акбар ма ца аьлла. Да? Пускай останется.